Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Nou pou konmans avek bann gran tit. Sesel i lans en proze pour ede avek proteksyon e devlopman lekonomi ble e lekonomi ver pei. Sa pou kout anviron 10 milyon dolar Ameriken e i finanse par Global Environment Facility. En group garson sorti dan lekol segonder pe devlop zot konpetans dan litilizasyon teknolozi e laplikasyon nimerik dan en kanpman apele Boys Connect. Aktivite pour selebre Festival Lazenes in kontinyen lo Praslin avek en sesyon pour enspir bann zenn sorti Praslin avek La Digue. Ganyan pour premye lotri 50yenm laniverser lendepandans in ozordi resevwar son pri ki en nouvo loto BYD. Nou pas lo bann detay. Proze Blue Green Economy Transition in Seychelles i pou ede protez lanvironnman natirel pei, anmenmtan siport devlopman dan diferan sekter anmezir ki lekonomi pei i evolye. Se dan en latelye ki'n fer bomaten ki Minis pour Lanvironnman, Klima, Lenerzi e Resours Natirel in lans sa proze ki son dirasyon i pou 7 an. Se Progranm Devlopman Nasyon Ini, UNDP, ki pe diriz sa proze, ki form parti en pli gran progranm ki pe ed 15 pti leta zil ki pe devlope otour lemonn. Sa proze pe finanse par Global Environment Facility, ki annefe i pli gran proze GEF ki Sesel in gannyen ziska prezan. Ankouraz plis proteksyon bann resours natirel, anmenmtan ki pei i kontinyen devlope dan bann sekter tel ki tourizm, prodiksyon manze e devlopman bann lenfrastriktir pei, i o sant en nouvo proze ki sipoze ganny enplimante dan sa prosen 7 an. Travay ki pou fer pou konsantre lo plizyer konponan ki enkli polisi, gouvernans, lenplimantasyon bann solisyon ki pran an konsiderasyon lenpak lo lanvironnman ek sansibilizasyon. Konponan nimero 1, se plizoumwen lo kote policy, governance. Sa i pou plizoumwen involve bann minister lapes, minister lanvironnman, minister finans, blue economy. Apre, dezyenm konponan, se pli gro konponan ki annan pli gro finansman, sa i pe viz pour bann akter kle lo teren. Par egzanp, Nature Seychelles, SPGA, MCSS, ICS, S4S, LWMA, sa se bann nature-based activities ki zot pou fer. Apre, son trwazyenm, se pour knowledge management avek innovation. Nou pe target Liniversite Sesel, National Bureau of Statistics, NISTI pour kapab siport nou ladan. Sa i pou annan lenpak direk. Akoz sa bann finansman, se pour enhance bann aktivite ki pe deza ganny fer, nouvo aktivite ki pou kapab vin an plas, e osi fer sir ganny distribye anba tou sa bann sekter. Se Minister pour Lanvironnman, Klima, Lenerzi ek Resours Natirel ansanm avek Progranm Devlopman Nasyon Ini, UNDP, ki pe diriz sa proze. E sa latelye ki zot in organize in anmenn ansanm bann lazans gouvernmantal, reprezantan diferan sekter prive ek sosyete sivil parmi plizyer lezot. Bann partisipan in osi ganny loportinite pour pli byen konpran sa proze, ki enkli son bann priyorite ek bann diferan staz lenplimantasyon. There will be practical interventions across the tourism, food and urban sectors in a mainstreaming approach that goes beyond the conventional environmental projects that we implement. By the end of the project, we should be able to demonstrate stronger institutions, better coordination, improved ecosystems, more sustainable practices, and financing mechanisms that can continue to support this work. This grant funding must open doors for upscaling and the avenue for programming beyond the 7 years. An gro, bann organizater i dir ki alafen sa proze zot anvi ki proteksyon lanatir i vin en pli gran parti bann desizyon ki ganny pran an relasyon avek devlopman lekonomi pei. E zot lekspektasyon i ki sa proze i benefisye apepre 10,000 dimoun pandan sa 7 an letan i pe ganny enplimante. Lofis Premyer Dam in ofisyelman lans premye kanpman Boys Connect. Sa kanpman 3 zour i annan pour lobzektif ankouraz devlopman bann garson an servan teknolozi. Se Lofis Premyer Dam ki'n ganny led plizyer partner pour kapab organiz sa aktivite. Boys Connect i en nouvo linisyativ Lofis Premyer Dam. Atraver en kanpman 3 zour, en group garson sorti dan lekol segonder pe devlop zot konpetans dan litilizasyon teknolozi ek laplikasyon nimerik. Sa kanpman pou ankouraz bann garson pour fer byen dan zot ledikasyon e devlopman personnel. Mon'n santi sa nesesite pour nou petet focus en pti pe lo bann garson e rode ki mannyer nou kapab ed zot si oule, pour sort of releve, be empowered parey nou bann fiy. So garson parey ou konnen i kontan teknolozi e ozordi lemonn i inovativ, se sa nou fitir si oule atraver teknolozi e se sa rezon ki nou'n servi li konman sa lakol pour sa camp, pour anmenn sa bann garson ansanm. Nou selman kapab annan kapasite pour pran senk garson from sak lekol e nou'n dir trwa ladan i bezwen annan sa lentere dan teknolozi e de ladan i bezwen bann garson ki annan potansyel, ki lekol i war i annan potansyel, me selman ki petet si nou pa atrap zot la, zot kapab petet tonbe, ou konnen, al dan bann move lenfliyans. So nou apel zot bann boys at risk. Sa kanpman pou annan 16 fasilitater sorti dan gouvernman ek sekter prive, avek partisipasyon 45 garson aze 13 a 15 an. Se lanbasad Lezipsyen ki'n sponsor bann laptop ki pou servi dan sa progranm, e se Starlink ki pe ofer koneksyon internet parmi plizyer lezot sponsor ankor. Dan son ladres kot seremoni pour ofisyelman lans Boys Connect, Minis pour Lazenes ek Spor, Karl Zibert, ti ankouraz sa bann garson pour kree lanmitye ansanm ek kanmarad. Over the next 3 days, you will connect with technology, AI, GIS mapping, drones, and other tools that are all increasingly shaping our world. You will learn new skills, but I hope the most important connections you make will be with each other. Asking for help does not make you weak. Asking for advice does not mean you don't know what you're doing. Sometimes it is one of the smartest and strongest things you can do. Too often, we grow up believing that being strong means keeping everything inside, that you should always have the answer and never admit when something is difficult. I want Boys Connect to change that. La nou la, bann zenn garson konpetan, kapab deborde avek talan. Nou'n vin devan pour pran loportinite ki'n ganny prezante. Teknolozi i nou paradi. Zis get mannyer nou pou fer li avek pasyon ek lanmour. Mersi pour sa loportinite. Let's go, bann boys! Boys Connect i ekspekte vin en aktivite anyel ki pou fer pandan vakans Out avek sipor bann partener. Bann zenn foutboler ki pe swiv kour Lafrans ti resevwar zot tiket State House pour zot al kontinyen dezyenm faz sa progranm. Prezidan Patrick Herminie ti prezant sa 22 tiket avek sa bann zenn foutboler ki pe al kontinyen progranm FIFA Forward Academy Lafrans. Bann zwer in konplet premye faz sa progranm ki'n ale pour apepre 6 mwan, kot la Zilyet zot ti retourn isi lo vakans. Sa bann zwer pou kit pei Lendi, kot dezyenm faz i ekspekte enn pli dir ki premye faz, kot la zot pou al aprann en pe plis lo teknik ek taktik zwe. Konsey Nasyonal pour Lazenes, SNYC, in organiz en sesyon pour bann zenn Pralinwa avek Digwa. Lobzektif sa sesyon se pour enspir bann zenn e fer en diferans dan zot lavi. Sa sesyon i form parti bann aktivite Festival Lazenes. Mon'n war mwan dan lalkol prezan ki'n anmenn mwan dan bann lot kalite frekantasyon osi. Amen. Me sa letan nou ti ganny en counselling. Ti annan dimoun ki ti koz ek nou. Me sa letan ou lespri, ou focus ti lo lezot keksoz. Amen. Ou ti anvi grandi avan ler. Ti anvi annan loto, ti anvi marse. En ta keksoz ti anvi. Me vre, par kont, dan travay ki mon ti fer, a bann letan mon ti ganny larzan, ti ganny bokou tips. Si mon ti aste en loto avek zis larzan tips sa, ti aste loto, mazinen ti ganny ta larzan. Apre, aste loto, apre, aste loto, apre bwar tou dalon. E dan bann letan koumsa, mon konmans santi mon al disko, mon konmans dormi partou dan semen, dan loto, letan ou bwar sou, amen. Prezan mon konmans lager bokou dan disko partou. Kot mon ti ale, Mon pa ti en move piti, selman repitasyon lalkol ek bwar, i ti gat tou. Samuel Esperance i enn sa bann zenn ki'n partaz son parkour avek sa group zenn lo sanzman ki in fer dan son lavi pour ariv kot i ete ozordi. Sa ti pandan en sesyon ki Konsey Nasyonal pour Lazenes, SNYC, lo Praslin in organize pour en group zenn sorti Praslin ek La Digue. Son lobzektif se pour fer bann zenn konpran ki bann sitiasyon ki zot pas ladan ozordi i pa determin zot lavenir. Nou bi se nou anvi fer diferans dan lavi bann zenn. Akoz nou santi pour dir bann zenn, bokou zot in pri, zot in perdi dan serten area. E la testimony i really met zot lizye ozordi pour bann zenn ki'n sorti lwen, ki kot zot in arive la. Se be inspired, parey nou war bann ki ti dan lalkol, nou war bann ki ti dan sibstans, nou war bann ki ozordi ganny pouse lekol, zot in sikse, sa ki annan pli gro biznes, sa ki ozordi vin en paster, sa ki ozordi en teacher. Nou pou war bann real testimonies kot nou anvi ki zenn, they have festival lazenes, nou pa zis danse, manze, enjoy, me selman nou focus, nou get keksoz ek en diferans, e annou fer en sanzman e eksite pour nou vin pozitif osi. Lekspektasyon se ki apre ki sa bann zenn in ekout sa bann temwannyaz, sa i ava ede pour fer en diferans dan zot lavi. Apard sa group zenn, ti osi annan reprezantan sorti kot Departman Lanplwa. E zisteman, Miss Brioche osi azoute ki zot pe met lanfaz lo progranm My First Job pour bann zenn ki pe fer demars pour antre dan lanplwa pour premye fwa. Me problenm sa scheme se ki parfwa nou pa vreman ganny son bi, or sa ki sipoze pe ganny fer pa pe ganny akonpli. E alor si ou pou remarke dan lasal, nou pa annan zis zenn nou. Nou annan osi bann HR, nou annan bann GM, nou annan bann dimoun ki responsab dan bann pozisyon pour zot kapab konpran mannyer sa scheme i marse. Akoz sa scheme la, My First Job Scheme. I en scheme kot la tou pe konmanse la pour en zenn ki pa'n ganny lekol, or pour en zenn ki fek fini kot segonder osi. E nou santi i annan mankman lenformasyon. Alor nou pa kapab koz zis lo mankman, nou pa kapab zis konplent e anmenn sa bann dimoun pour zenn konpran ki mannyer sa i marse, pour nou osi konpran ansanm, ansanm ki nou kapab bouze. Sa aktivite i tonm dan kad lasemenn Festival Lazenes e sa sesyon ti osi donn sa group zenn en loportinite montre zot talan atraver sanson. E ozordi in dernyen zour Festival Lazenes e Konsey Nasyonal Lazenes ti organiz en bazar, enn kot bann zenn ki'n benefisye atraver bann diferan don in vin demontre e vann zot prodwi. Sa bazar in fer kot batiman Camion Hall anvil. Dan zarden Camion Hall, ti plizyer stall avek diferan kalite prodwi ki zenn pe envesti ladan e an vant ti osi diferan prodwi lokal. Leti, fimye, zepis, i proze Zara Ali. Manmzel Ali i dan sa biznes Z Best pour sa dernyen 4 an. I enn sa bann zenn ki'n benefisye anba proze CONFEJES. Mon war li en bon loportinite pour bann zenn, 'cause it's free. Nou vini, nou showcase nou bann prodwi ki nou vann, e dimoun osi i ganny sans pour konnen lekel sa dimoun ki par deryer sa bann biznes ki la ozordi. E konman en zenn, eski ou enn ki'n benefisye avek sa grants ki SNYC i donnen? Mon pa'n benefisye avek SNYC grant, because I did not apply, me mon'n benefisye avek CONFEJES ki tonm anba SNYC, apre even Seed Capital ki anba ESAD. Biznes pe al ase oke, so tou dimoun i kontan nou Magic Soil, nou later ki melanze, sa i nou best seller. E tou dimoun i konn mwan konman Madanm Later. Touzour kot sa bazar pour bann zenn, remarkab ti bann pake toilet paper. Anba non Pervilla, Achille Marimba ki responsab sa biznes, i dir ki zot ti konmans zot lavant tar Zen. Nou raw materials i from deor, basically nou cut and pack isi Sesel menm. Nou parent company is from China basically. E dan lefitir ki nou anvi fer is just resikle papye pour redwir use of paper use on the landfill. Recently, mon osi mon'n fek ganny en grant ek SNYC, e lenportans sa proze i, li menm li dan son gran splendor, i kapab sov pei at least 34.9 milyon dolar. Go Digital Seychelles i en platform kot bann antreprener, bann endividi, bann biznes osi, i kapab vini, vin en platform pour zot kapab host zot online presence. Ou vini, nou fer nou content pour ou, e dimoun i kapab war ou back-end, ki mannyer ou bann operations i marse, nou link li lo website, e i kapab ganny en complete A to Z what you are trying to make or do dan sa lespas dizital. Mon pou antre kot lakaz dimyel pour mon vwar vreman ki pe arive isi. Nou annan en zoli mous dimyel, mon en zoli po bann dimyel. En pti pe ki pe arive kot lakaz mous dimyel. Mwan, mon en beekeeper. So, ozordi mon pe vin fer en awareness pour dimoun konnen about sa prodwi, akoz i en, parey ou'n dir, i en zoli packaging, pa gard dimoun i krwar i en dimyel ki pe sorti deor, me tou keksoz pe ganny fabrike isi Sesel. Demann bokou lenvestisman, kote pour ou'n konmanse? Konmans dan lakour menm, i annan, ler nou'n konmanse ti annan trwa bonbad. Apre nou'n servi dimyel, nou'n partaze ek neighbors, ek en pe tou dimoun. Apre osi mon'n war i annan en demann ladan, en high demand. E mon'n deside pour mon pran sa loportinite pour tap laport SNYC, pour zot kapab ed mwan bouz mon biznes en pe pli devan. So, mon annan mon depi 2 an ki i egziste. E mon konmans ganny mon bann materyo, mon kapab konmans fer mon bann extraction on a larger scale. Mon'n vini pour mon ankouraz zot, pour zot debrouye zot osi, anfen, sa ki'n kapab in vini, me selman mon donn zot lankourazman toultan, sa ki kapab fer. Dan bann stall, ti osi bann zoli bizou ki reflekte bann diferan fler lokal, map Mahé, Praslin e La Digue. Sef Egzekitif Konsey Nasyonal pour Lazenes, Michel Pierre, i fer resorti ki i satisfe avek lakantite zenn ki'n partisip dan sa bazar. Sa bann zenn ki'n partisip dan sa bazar, i bann ki'n benefisye anba sa don lokal ki Konsey Nasyonal Lazenes i donnen toulezan e don Confeges. Nou fer bann formasyon osi, nou pa zis donn larzan dan vid, nou fer formasyon, nou train zot mannyer pour fer zot business plan, e nou fer en pitching osi tou, pour gete mannyer kapab prezant zot proze avek bann biznes ki kapab siport zot proze. E apre nou fer sa award, sa grant, e i annan bokou, bokou lapeti pour sa grant. Nou ganny nou apepre 125, 130 aplikasyon par lannen. Me selman i malere, nou ganny nou zis en bidze 1 milyon roupi avek gouvernman. E nou pa kapab asiste plis ki 10 a 11 zenn. So, lapel ki nou pe fer la, nou pe esey negosye pour nou kapab increase sa grant. E petet bann biznes ki la deor ki tann nou, ki ti a kontan ed bann zenn antreprener, nou pare pour nou resevwar okenn sipor, lasistans pour nou kapab asiste plis zenn. Msye Pierre i fer resorti ki apre 28 an, i satisfe ki zot in kapab fer louvertir Festival Lazenes lo Praslin. E avek sa, zot krwar ki zot bezwen ogmant lakantite progranm e levennman ki zot fer. I pe osi demann bann zenn pour reste angaze. Shahid Quatre, aze 5 an, in prouve ki lasans i kapab vin a nenport ki laz. Sa i la ki'n ganny son nouvo loto BYD Dolphin ki ti ranporte dan lotri 50yenm laniverser lendepandans, e sa dan en pti seremoni, i ti ganny son pri prezante dan en pti seremoni kot biro lavant bann transpor mark BYD ki Shahid ti ganny son loto apremidi. Shahid Quatre i asiz dan seat driver son nouvo BYD Dolphin. I ganny sa transpor apre ki son granmanman ti aste en tiket lotri 50 an lendepandans pei pour li konman en kado. Shahid, eksplik mwan ki mannyer ou santi ozordi ou ganny ou loto? Mon kontan. Kontan en kantite menm? Wi. Lekel ki pe al drive sa loto? Mon tonton. Pour Shahid ek son fanmir, sa moman i enn ki memorab e i fer rapel ki parfwa en senp kado i kapab annan bokou valer. Se en reprezantan sorti kot lakonpannyen PMC, Dylan Bastien, ki ti donn manman Shahid lakle sa nouvo transpor. Chairman Komite Lorganizasyon Lafet Nasyonal, Minis Wallace Cosgrow, ti osi prezan kot sa seremoni e in fer resorti ki sa levennman 50 an lendepandans in en gran sikse. Nou annan kantite kontribisyon parmi bann sekter prive e PMC Auto ti vin devan e tonm dakor pour donn nou en BYD loto Dolphin konman en pri dan sa lotri. E nou vreman apresye, nou remersye PMC, nou remersye tou bann lezot konpannyen sekter prive ki'n kontribye dan sa lotri. Sa parkour in enn ki'n tre entans, i annan kantite aktivite, e tou bann sponsor ki'n ed nou, nou vreman apresye, enkli PMC Auto ki'n donn nou sa transpor BYD, e ki zenn Shahid in vin sa ganyan. Pour Shahid, selebrasyon 50 an Lazournen Lendepandans in sirman enn ki pou mazinen pour plizyer lannen. Zis pour fer rapel, ti annan de tiket lotri an vant pour lafet Lendepandans. Sa dezyenm tiket ki li i en bout later pou tire alafen lannen. Mersi pour swiv.